أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسوله وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Haray jokkitoɗen e darsu wonaaɗo e mum on. Aaya 49 ka Suuratul Baqara. No gelorɗon non, ko qissa e yewtere e tasakuyee e waajuuji rewnooɗi e hoore Banii Israa'iila, wonɗen kontinde e mum. Qur'aana wi'i, janto wa idh najjaynaakum, nde men dandunoo on, min aali Fir'awna, e ɓee yimɓe ɓe Fir'awna wondunoo e muuɗum, min aali Fir'awna, yimɓe Fir'awna. Hari ɓen, yasumuunakum, hiɓe hewtinaynoo on, hiɓe heɓaynoo on, hiɓe waɗaynoo e mooɗon suu'al adhaab, bonuɗun lette. Fasonji lette bonɗe o waɗaynoo ɓe o ummatu Bani Israa'iila. Ko honɗun e lette goɗɗun ɗun o waɗaynoo? Ko yogaaje ɗen jantaa ɓurɗe mawnude ɗen. O kurkii ɓe, o gollinii ɓe, o waɗinii ɓe piiji ɗin fow. Kono Qur'aana ƴetti ɓurɗo hawnaade on. Yudhabbihuuna, himo hirsaynoo, abnaa'akum, ɓiɓɓe mooɗon onon yimɓe Bani Israa'iila. Wa yastahyuuna, ɓe tertoo, ɓe acca ɗon warugol, nisaa'akum, rewɓe mooɗon. Si en wattanii illa ɗun ɗoo, oo ɗoo aaya ko yewti ɗoo kon, ko yewtere fow. So tawii wonii lamɓe wonɓe, wano mi wi'a ka meɗen, oo lanɗo wonɗo ɗon, hiɗen waawi wi'ude on no ɓuri bonde oo wi'eteeɗo Firawna ɗoo. Ɓay Firawna kanko o suɓayno ko worɓe ɓen o warayno, o acca rewɓe ɓen. Oo ɗaa le alaa accude hay rewɓe. Oo ɗaa hay rewɓe o alaa accude. Haray ɗun ɗoo non ko waɗata e ɗun ɗoo kon, ko waɗiri nii kon, ko jarrabuyee njano. Ɓay tun kala ko heɓi goɗɗo ko e jarrabuyee o woni. O welni wo, o mettini wo. Wa fii daalikum, woni e ɗun ɗoo, balaa'un, jarrabuyee, min rabbikum, iwruɗo ka Joomi mooɗon, aziimun, mawnuɗo. Hiɗon geli ko ko wi'etee tooñe, alaa ko Qur'aana darti yewti ɓuri ɗun ɗon. Alla yiɗaa tooñe. Alla no harmini tooñe e hoore makko, ko ɗun so himo harmini ɗe kadi hakkunde mooɗon. O tooñugol non naafu fow Alla jaɓata yo on tigi jooɗo deƴƴita acca ɗon hara yottaaki. Goɗɗe goo ko yo on tigi immo darto yotto. Ko ɗun waɗi, saa'i Imaamu Ali maaki, "Fal mawtu, mayde, mayde nden hino wona fii hayaatikum, e ngurndan mooɗon, tawde hari maqhuuriina, ko on foolaaɓe, ko on tooñaaɓe, wakkilii, jaɓi tooñe, jottii e hoore mun kadi, muññii ɗon, jogii ɗon aqiida wi'ugol ko woni woo ko Alla muuyi hoore muuɗun." Ɗun ko mayde non, hay si on tigi no wuuri. "Fal mawtu fii hayaatikum maqhuuriin. Wal hayaatu, woni ngurndan kadi, fii mawtikum, haray on maayiino, tawde qaahiriina, on foolu." Goɗɗo si wonii fooluɗo, hay si o maayii, maa si o wonii dartiiɗo contre tooñe, hay si o maayii, haray himo wuuri. Ngurndan makko ɗan ɗoo, ko ngurndan fii makko wowlete aduna. Ndaaree, alaa ko lutti e winndeede e histoire so wonaa yimɓe ɗiɗo, ko tooñuɗo e tooñaaɗo. Ko tooñaaɗo non ɓuri lollude histoire mun. Tooñaaɗo dartii on kadi. Wal hayaatu, Ngurndan fii mawtikum tawi hara qaahiriina ko on fooluɓe. Tooñaaɗo haa tooñaa jaɓi tooñeede on, on ɗon ko o mayɗo. Ndaaree ko wona wowleede ka histoire ɗoo ɗe ko dartinooɓe colonisation on. Wano Mahatma Gandhi en, wano Mandela en, ko dartiiɓe tooñe. Wano o debbo Américainjo maayɗo hanki, ko ɓe dartii woni contre tooñe. Ko ɗum waɗi si innde maɓɓe winndaa wowlete fii muuɗum. Neene maɓɓe e baaba maɓɓe kamɓe fow ɓe janngi fii dartiiɗo tooñe ɗon ko Imaamul Husaynu alayhi afdalu salaati wassalaam. Ko ɗum waɗi si Gandhi tigi wi'i o faami e oo imaamuujo julɓe wi'eteeɗo Husaynu, ko honno o dartorta, ko honno o yottorta tooñuɗo mo, fooli mo, tawa to sikki foolii mo, tawa kan kadi o foolay mo. Haray jamaa on naa yo jaɓu tooñeede. Ko ɗum Qur'aana no wi'i, "Fa in i'tadaa alaykum fa'taduu bi mithli ma i'tadaa alaykum." Si ɓe tawii ɓe tooñii on, onon kadi, ko fanɗi woo, ko fanɗi kan, yottee yeru ɗum ɗon, mbete o moye. Yottee. Ko honto non goɗɗo wi'etee o muññike, ɓay enen buy e meɗen no hoolori wi'ugol muññoɗen, Alla wallay. Kono ko si en fuɗɗike. Goɗɗo wi'aama o muññike ko tooñe ɗen, o heɓii baraaji e majje woo, tuma woni o waawii kanko kadi. Ñande o wawti, o yottaaki, ko nden ñande, ko on ɗon wi'etee woni ko muññiiɗo. Yiltitoɗen Nelaaɗo, kamɓe ñande ɓe udditoynoo Makka. Jamaa on jiɓino nden ñande, hooreeɓe satta hundukooɓe, bandiiji tampinnooɓe ɓen ko honto wonta sakkitoode mum. Kono Nelaaɗo kañum ko wi'ino, ko ɓiɓɓe musiɓɓe an, yahee, alaa ko mi waɗa on hay huunde. Nden ñande Nelaaɗo no waawnoo waɗde ko ɓe waawi waɗde. Kono ndaaree muñal maɓɓe ngal jaɓaali ɓe acca kaslamugoojo. Imaamu Ali nde ndiyan ɗan faddanoo sakka e ndiyan e konu maɓɓe ngun, ɓay ɓe hetti ndiyan ɗan, ɓe accuno ɓeya kadi yaridi. Kono ndaaree ɓeya warirno ɓe ɗon ka, ɓe warirno Imaamu Husayni on kañum ɗon ka. No winndii ka defte fiqhu, mo hirsa e dammol ko yo okkol kol taw kol yara si o hirsa kol. Kono kon ɗum ɓeynguure Nelaaɗo nden kon no wayi. Ta en sikkito, ko woni juuraade e Aarabu kon ko jooni. Ko bii neeɓi, ko bii neeɓi. Haray ko ɗum waɗi enen kadi immagol meɗen dartoo contre tooñe ɗen, ko enen, ko e me'en wonata. Alla wallu en ko si en fuɗɗike. Janto, wa idh farraqna bikumul bahra, nde men senndannoo on maayo ngon. Alla waɗi ɗoo kadi kaawake hulɓiniiɗo mo annduɗaa. O kaawake ko mettuɗo yejjitude. Ɗum ɗoo fow ko fii wallitagol tooñaaɗo, ronkuɗo heɓude feere dartagol, kono hino jogii ɓernde dartagol. Wa idh farraqna bikumul bahra, janto tuma nde men senndannoo on, men senndunoo maayo ngon, ɗum ko Niilu Misra, Niil Égypte ɗoo. Fa anjaynaakum, men danndi on onon, wa aghraqna, men yoori non homɓe? Aala Fir'awna, ɓe yimɓe Fir'awna. Hari non onon Banii Isra'iila, wa antum onon tanzuruuna, hiɗon darii, hiɗon ndaarde ɓe haa ɗum waɗi. Feƴƴuɗon kadi ɗon, lumbuɗon ɗon kadi, waɗuɗon ko faalaɗon kon. E o qissa ko qissa mo annduɗaa, ko qissa hulɓiniiɗo, hawniiɗo. Fir'awna en ari haa woni tawi ɓe ndaari, ɓe tawi ɓee ɗoo yollike ka Ndiyan ɗan ɗoo ɗan taƴanii ɓe, ɗan waɗii pelle pelle, ɓe waaway kamɓe kadi yollaade ɗoo ɓe lumba. Julɓe ɓen no ɗaanii, musiɓɓe. Niil Misra ngo'ol, ko Éthiopie ton ngol iwri. Hiɓe jogii négociation wi'eteeɗo Saddun Nahda. Telen 4 millions Égyptiens ino jogii, ino menaça sabu agriculture maɓɓe on. Ɓay ɓe Israël ɓen walli Éthiopie e ɓeya to haa ɓe fermi ndiyan ɗan. Ɗan yehi ɗan bonnoyay cuuɗi ka wi'etee ton Somalie. Kono ɓe yiili caangol ngol few. Julɓe ɓen no jooɗii ɗaanii kep. Ɓe alaa immaade ɓe daroo ɓe waɗa ko nafata ɓe. Wa idh wa'adna Muusa, jantii nde men fodondirnoo e Muusa arba'iina laylatan, balɗe 40. O balɗe 40 kay hino huunde jogiinde sirru ka Qur'aana gaa e ka histoire tagaaɗo on. Piiji buy no waɗireede balɗe 40. E nder on balɗe 40 ko ɓe fodondiranoo, summa ittakhadhtumul ijla, jogitiɗon ngaari ndin, min ba'dihi, ɓaawo Muusa, tertiɗon annabaajo mo Alla addani on on, jogi ɗaɓɓuɗon ko rewon, ko goɗɗo moƴƴini o wi'eteeɗo Muusa Saamiri. Wa antum, hari onon, zaalimuuna, hiɗon tooñiri hoore mon rewugol on sanamu, acca ko Alla addani on kon deftere nden e annabaajo Alla on. Alla wi'i, summa afawna ankum, men yaafii on. O afa ɗoo no serti e ghafara. Ko men muññanii on ɗum ɗon. Men pardoni on tun, men terti. Min ba'di dhalika, ɓaawo on geri haa on waɗii ɗum ɗon. La'allakum, fii honɗum? Fii onon tashkuruuna, yo on mantu neemaaji Alla ɗin, manton taguɗo on on. Kono est-ce que ɓe waɗuno ɗum? Janto wa idh aatayna, nde men okkunoo Muusaa, o annabaajo wi'eteeɗo Muusaa, alkitaaba, deftere nden. Alla okki annabi Muusaa deftere no wi'ee deftere Tawraata. Nden ɗon deftere, wal furqaana, e senndude goonga e ñaawooje no ton ɗe senndude goonga e fenaande. La'allakum, fii onon, tahtaduuna, si on jokkii ɗum ɗon, on feeway. Ɗum ɗoo ko yimɓe Qur'aana ɓen ɓuri haanude waajitorde ɗum ɗoo. Si on jokkii Qur'aana, on feeway. Wa idh qaala Muusaa li qawmihi, jantii nde Muusaa wi'annoo yimɓe makko ɓen, yaa qawmi, ey mon yimɓe, innakum, onon, zalamtum anfusakum, on wakkilike haa on tooñii hoore mon. Bittikhadikumul ijla, e jogitagol on ngaari reweteendi. Muusaa Saamiri mooɓindirii kaŋŋe e kaalis e juuɗe yimɓe, o tafanii on haa o moƴƴinanii on ko rewon. On accii ɗon Alla taguɗo on on, neli Muusaa e mooɗon, musiɗɗo mon. Jooni non, haa Alla tikkanii on. Ko honɗun non jooni Alla jaɓiranta on tuubuubuyee? Fa tuubuu ilaa baari'ikum. Tuubee fewde e taguɗo on on. Tuubee ruttoɗon ka Alla fii yo o jaɓan on tuubuubuyee makko on. Yo yuppu yurmeende makko nden e mooɗon, o jaɓana on ko tuubuɗon kon tuubuubuyeeji mon ɗin. Honɗun woni non tuubuubuyee ɓee ɗoo on? Ko huunde nde annduɗaa, huunde mettunde fii. Honɗun? Faqtuluu anfusakum. Warindiree. O faqtuluu anfusakum ɗoo, naa yo on warto. Gooto ɓe waɗa ɓoggol e daande mun wengitoo. Ko yo on ƴettu kaafaaje, warindiron. Wara siɗɗo maa mo rentuɗaa mo bonnaa ma e huunde, kan kadi o wara ma. Ko ɗun ɗon woni tuubuubuyee on. Ene, Qur'aana no yewti wonde wondiɓɓe Nelaaɗo ɓen, si wi'ano yo waɗu ko ɓe wondiɓɓe Muusaa ɓen wi'i ko, wi'aa yo waɗu kon, ɓe waɗataa. Haray ko non ko tabi'atul insaan, tabi'a Ko yiltitii ɗun e ko annduɗaa no neɗɗo mawniri non e no ne'iraa non e jikku mo o jogii on. Ɓee ɗoo hari Muusaa ɗeltii ɓe haa tawata ɓe waaway waɗde ɗun ɗon. Onsay ɓe waɗi ɗun, "Fatuubu ilaa baari'ikum", yiltee tuubon, ruttoɗon e fewndo, e tagude, Alla taguɗo on on, honɗun non, "Faqtulu anfusakum, dhalikum khayrun lakum", ko ɗun ɗon ɓuri on moƴƴande, "inda rabbi, inda baari'ikum", ka taguɗo on on. Nde ɓay non ɓe waɗii ɗun, "Fataaba alaykum", Alla wi'i o jaɓanii on tuubuubee. "Innahu", no kanko Alla, "huwa tawwaabu", kanko woni jaɓoowo tuubuubee, "arrahiimu", yurmeteeɗo. Yo Alla jaɓan en tuubuubiyeeji men ɗin, yurmee en. O wi'i, jantii kadi, "Wa idh qultum yaa Muusaa." Jantii tuma nde wi'unoɗon, "Hee Muusaa, hee, menen dey lan nu'mina laka. Lan nu'mina laka, men gomɗintaa ma, hattaa nara Allaaha jahratan, haa hollaa men Alla kene pet tan, weewere, men yi'a mo, men annda ko nii o wa'i." Tagaaɗo, si janngaali, haray o heɓii muraadu mawndu. Neɗɗanke no jogii problème jam. Ko ko wi'etee maadda, ko huunde hawniinde e tagaaɗo. Ko ɗun waɗi buy, ko haɗi jaɓa rewugol Alla, no jaɓi mo woodi. Ko wi'ugol ɓe ɓe yi'aali mo haa han. Etele Alla no waɗi e tagaaɗo on kanko tigi, kanko neɗɗanke on tigi, ko o yi'ataa kanko tigi. Ganndal makko ngal ko diplôme on yi'etee. O waawaa yaltinde ganndal ngal o holla jamaa on. Ko si o wowlii jamaa on annda o janngi. Maa si jamaa on wowlii inni kaari ko nokkel kaari janngi. Majjere makko nden, a waawataa nde yiide. Ko batte mun yi'ataa. Ko batte majjere tagaaɗo on yi'ataa. Ka haala makko e ka golle makko. Hakkille makko ɗen ko batte majje yi'ataa, a waawataa ɗe yiide. A waawataa yi'ude hakkille makko ɗen. Énergie ngurndan tagaaɗo on, a waawataa yiide ɗun ɗon. Ɗii ɗoo fow non tagaaɗo on no wondi e mun, o waawataa ɗi yiide. O himo yi'ude batte majji, o jaɓa, o gomɗina. O teddina, o iwtira ɓaawo mun kadi, o weltora. Ko fii honɗun haɗi Alla taguɗo mo on kan, o jaɓa ɗun ɗon, o weltora? Ɓee ɗoo ɓe inni, awa tigi tigi, Muusaa, menen men wakkilaaki jokkugol ko adduɗaa kon, haa men yi'a oo Alla mo wi'ataa no woodi. Muusaa, o fottuno e jarrabuyeeji tiiɗuɗi, kanko kadi. Jarrabuyee arano on, ko o fotti e lanɗo dundarankeejo mo annduɗaa, oo ɗoo o gerdi e makko haa o tampi, fii yo tooñe accu. O hetti ɓen wonanooɓe tooñeeɓe, ayɓe maɓɓe ɓen wara, ɓe roni gese maɓɓe e galleeji maɓɓe. Ayɓe ɓen ɓe fow ɓe maayi. E o dartondiri kadi e ɓen ɓe o hettuɗo. Ɓen kadi o gerdi e ɓen fii no ɓe wontira, no ɓe wonira ɓaawo makko, ɓe wona julɓe, haa o ronki. Kono ɓen feƴƴi e ɓen ɗon kadi o ukkondiri e patronjo, patronɓe ɓen, jooma goɗɗun en. On anndi, Qur'an ndu welaa fii. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. O gerdi e, mo gerdi e laamu, gerdi e jon jawdi. On anndi haray o gerdi, so on wattanii illa hannde, e mon ɗoo ko jooma goɗɗun en laamii, jon sociétéji ɗin ko ɓen laamii. Ko ɓen woni diriisude mon ɗoo, wonaa laamuuji ɗin dey. Ɓee lamɓe ɓe yiyeten ko tiitirji. Ko ɓee ɗaa lamminta ɓe, ko ɓee ɗaa ittata ɓe. Awa Muusaa fottuno e ɗen caɗeele fof. Alla non Alla weltoraali ɗum ɗon. Alla wi'i ɓe ɗum ɗoo non, ɗum ɗoo mi accantaa on ɗum ɗoo. Ɓay on fonndaa jokkugol goonga on, ko faalaɗon ko canndol ɗinndugol e salagol, hiɓe anndi Annabi Ibraahiima, hiɓe anndi Annabi Ismaa'iila, ɓe anndi Annabi Ishaaqa, ɓe anndi Annabi Yaaquuba, ɓen annabaaɓe adinooɓe ɗon fof, hiɓe anndi histoire mum. Ɓe yi'aali ɓen ɗon ka holli goɗɗo ko Alla. Alla wi'i, "Ɗum ɗoo mi accantaa on." Fa akhadhathumu sayhatu. Diƴannde, dijjannde nanngi ɓe. Ɓe fof ɓe waali ɓe maayi. Wa antum onon tanzuruna, hiɗon ndaara. Hiɗon ndaara no wonɗon maayirde non, haa on fof maayɗon, waalɗon maayɗon. Kono ɓaawo ɗum, ko ɗum Alla waɗani ɓe. Summa ba'asnaakum, men immintin on, min ba'di mawtikum, ɓaawo maayugol mooɗon. La'allakum, mbele onon, tashkuruuna, on mantay neemaaji Alla ɗin. Ɗoo, o aaya ɗoo, ka Madrasatul Khulafa, Madrasatu Ahlus Sunna wal Jamaa, kamɓe hiɓe firiri o mawtu ɗoo ko faɗɗeede. Buy e maɓɓe, wano Alusi en, ka Ruuhul Bayaan, ka Ruuhul Maani. Karamokooɓe maɓɓe buy ɓurɓe heewde ko firiri ɗum ɗoo, ko sabu honɗum non? Kamɓe ko rajaa on woni ɓe ɗuma henanaaɓe ka maɓɓe, ka aqiida. Kono no waawata wonirde o Qur'aana kañum ko feeñi ɗoo kon, ko Qur'aana wi'i, "Summa ba'asnaakum", men immintinni on. O wi'aali men findini on. "Min ba'di mawtikum", ɓaawo maygol mooɗon. Fii yo ɓe gomɗinaano immital ɓen yo gomɗin, onon la'allakum tashkuruuna, fii yo on mantu neemaaji Alla ɗin. Fii kadi ta Muusaa heɓu kañum kadi problème goo. Sabu o mooɓi yooreeɓe muside, o yaadi e rendez-vous ka Alla. Mo ɓe wi'i ɓe hoolaaki no woodi. On Allaajo kadi mo ɓe hoolaaki waranii ɓe, ɓe ɓe hoolori ɓe, ɓe ɓurtay candaldude ɓe potto, ɓe tertoda Annabi Muusaa e ko o addi kon. Kono finalement Annabi Muusaa ko e honɗum maayi? Ka katiir. Ka njaareendi, ka hayragol ton, sabu anngal noppi ɓe o wondi. Ɗum ɗoo le Muusaa e sonjaade mum, Nelaaɗo maaki, ɓe hawrondiri, ɓe heɓi, ɓe tooñaama, ɓe toonaama, ɓe tampinaama. Ko annabaajo hay gooto tampinaaka. Mooɓindire kala problèmeji annabaaɓe. Ko ɓe tooñaa, ɓe tampinaa, ɓe lorraa kon fof, Nelaaɗo heɓi ɓuri ɗum. Hay si Nelaaɗo wi'anooka, waɗanooka hay huunde, hara lutti tun e ko ɓeynguure maɓɓe nden waraa kon e ɓaawo maɓɓe. Tooñaa tawata hara ɗun ɗon tun, ɗun ɗon tun yoniino ko wi'ee Nelaaɗo, ko waɗaa kon hay gooto waɗaaka. Ko ɗun waɗi ɲande ɓe taƴunoo ko'e ɓeynguure Nelaaɗo nden, ɓe itti nde Irak ɗoo, e ɓe naɓude Siiri ka Yaziid. Ɓe arno haa nokku no wi'ee Askalaan. On anndi ɗun ko e Palestine jeyaa. Karamokooɓe buy no iwi ɗon. Ɓe fottuno ɗon e Alyahuudinkeejo. On o wi'i, "Ko ko'e yimɓe homɓe nii?" O wi'i, "Ko taaniraaɓe Nelaaɗo on." O wi'i, "Honɗun? Nelaaɗo, wo ko taaniraaɓe Nelaaɗo amen mon on nii?" O hii. O hee, awa men alɗii e mooɗon. Menen Muusaa, so accanno mbabba mba o waɗɗotoo mban, men fow men barkinorayno mba. Hara ko mbabba mba o waɗɗotonoo mba. Men fow men barkinorayno mba. Kono en yi'ii ka ko'e taƴaa, ko'e 19 ɓeynguure Nelaaɗo tun. Ɓen ɗon on, ɓen ko'e ɗon ɗon on, ɗen ɗon on woni, naa ɗen ɗon tun yahunoo, ko ɗen ɗon on woni jeyaaɓe e suudu ɓeynguure Nelaaɗo nden. Imam Ali Zeynul Abidin en yi'ii ko hawnii koy. Yaa haɓɓe, yo tagaaɗo haɓɓu goɗɗo. Hino taƴi hoore ben makko, hino rondii ɗun no yaha yeeso makko, himo yaada e ɗun ɗon. Banndiraaɓe makko e yaayiraaɓe makko no haɓɓaa, no naɓidee e ɓen ɗon. Qur'aan ɗum welaa fii. Kono ko ɗum waɗi, ko yi'eten fewndo ɗoo kon no fewndi, ko ko goɗɗo goo wi'i, "لا غرو أن يحذو الفتى حذو والديه." Hawnaaki ka paykun watto paɗe makko ɓen. "وظللنا عليكم الغمام." Men ɗowdiniri on non duulere. Hay ka ɓe yehunoo ka, si ɓe yehiino ka buruuji, naangen tampinii ɓe, on anndi ko leyɗe désert. Naangen tampinii ɓe haa feƴƴitii. Alla addanayno ɓe duulere ko ɗuha ɓe. Ɗum ɗoo fow, ko ɗum Alla woni lintude ɗoo. Ko ɓure ɗe o okkori ɓe ɗen, ɗe o waɗani ɓe ɗen spécialement. Naa ko buy sikkata ka o Alla wi'i ɗon, o anndi ɗe o ɓure ɗe o yewti ɓaawo ɗoo ɗen fop, ko ɗe o wi'i ɗen, "وأني فضلتكم على العالمين", ko ɗen o woni lintude ɗon. O jippinani, "وأنزلنا عليكم المن والسلوى." Mi jippinani on ko wi'etee kon mannu e salwa, ko ñaameteeji ɗi alaa ka meɗen. Ka me'en non mawɓe ɓen no noddira ɗum almannu wa salwa, ko cobbe njuumaaɗe e doobe juɗaaɗe. Doobe ko sonndu no wi'ee doobal. Sonndu juuta leggal daandeeru, jogiindu teewu welndu. Alla jippinani ɓe ɗin tebbeeli e ɗin ñaɗɗe ɓe ñaami, hari ɓe weelaama. Ɗon anndi non ɓe wi'ino kadi, "Men gomɗinantaa ma Alla." Ɓe wi'ino kadi oya, Annabi Iisaa, yo Joomi maa jippinanii men ɗoo, "أنزل علينا مائدة من السماء." Yo jippinanii men ɗoo ko wi'etee kon maa'ida, miranwal njanal ko men ñaama, men, ko ɗum men fellita Alla no woodi. O ko wi'etee Bani Israa'iila, taw sikku dey ɓe ko so yi'ii ɓe hannde hiɓe jogii force e doole e aduna Alla on, hinaa hanndeeɓe, ko yimɓe jannguɓe wakkiliiɓe. Yimɓe hiɓɓe neeɓuɓe wakkilii, janngi, winndi ko waɗata kon e ko waɗi kon fow, haray ɓen ɗon ɓe welaa tiindaade. Yimɓe no ɓe neeɓiri, tawi hari ɓe winnday kadi, wonaa neeɓugol tun. Neeɓuɗo ɓuraa en enen kadi, enen pullo. Kono tawde en winndataa, eɗen accidi winndooɓe ɓen e ko, hay ko ɓe winndata kon. Awa. Hay en janngataa ko winndaa ko, naa fii winnden enen ko wallinen. Ko ɗum woni muraadu. O wi'ana ɗon, "كلوا, ñaamee, من الطيبات, laaɓuɗi, ما رزقناكم, ko men arsiki on, وما ظلمونا." Ɓe tooñaano men goy. Ɓe tooñaano men, "ولكن كانوا أنفسهم يظلمون." Ko hoore maɓɓe ɓe wonnoo tooñude, waɗi si ɓe gerdinoo. Janto, "وإذ قلنا", nde men wi'annoo, "ادخلوا", naatee, "هذه القرية", ndee ɗoo saare. So on yehii ton, "فكلوا", ñaamee, "منها", e mayre, "حيث شئتم", kala ko faalaɗon, "رغدا", wondude e yaajeende. Ndaaree kala ko annduɗon ɗum ɗoo Alla no daginani on e nokkuure nden, ñaamee. Ka saare ɗon on heɓay ko ñaamon. Kono condition on ko honɗum? Ko "وادخلوا الباب سجدا", ko yo on naatir damal ngal, ko on naayiiɓe sujjanɓe ɗoftagol Alla, weltoo, yetta neemaaji makko ɗin. Toroɗon Alla, waɗon du'a, "وقولوا", wi'ee, "حطة", Alla, ko men ɗaɓɓir maa ko yaafaneede bakkaatu, liɓaneede bakkaatuuji ɗin. Si on waɗii ɗum, condition ji ɗin ko ɗi ɗiɗi. Ko naatugol hino yankini, hino rewde Alla, e toroo Alla kadi yo Alla yaafo ɗum ko bonni kon. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi. Nden non, "نغفر لكم", men yaafoto on, si on gerdii ɗum. Honɗum? En yaafo on "خطاياكم", goopi mon ɗum. "وسنزيد", men ɓeydanay, "المحسنين", ɓeyduɓe moƴƴingol ngol, ko men wi'i yo on waɗu kon. Kono ɓe wanno ɗum kaa ɓe waɗaano ɗum? Allah addaali wa, o addi fa. On anndi, hiɓe wi'a ka jannde nahawu to, atfira fa kon e summa e wa, hurufuuji atfu ɗin hino serti maanaaji ɗin. Si tawi ko fa, haray ko direct. Ko après ɗum ɗoo tun, ko direct ɗum ɗoo waɗi. C'est ko ɗum, fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Tooñuɓe ɓen, kamɓe ɓe wattiti konngol ngol ɓe wi'aa yo ɓe waɗugol. Kon ɗum ɓe wi'aa yo ɓe waɗu, ko konnguɗi ɗiɗi pet, naa ko satti. Ko naatugol, hino yankinanii Alla, hino rewde Alla, e toroo Alla kadi yo Alla yaafo ɗum. Ɓe sansoy ɗum ɗon, ɓe waɗi ko ɓe faalaa kon. Alla non, won sahaaji goo si feƴƴitii o accataa. Won sahaaji goo, naa fow. Won sahaaji goo si feƴƴitii o accataa. Fa anzalna ala alladhina zalamu, men jippini non e dow tooñuɓe ɓen, rijzan, soɓe, minas samaa'i, iwɗe ka weeyo. Bi honno? Bi sababi. Ba on ko ba o sababiya. Bima kanu, sabu ko ɓe laatinoo, yafsuquna, hiɓe yalta e ɗoftaare Alla. Sabu ko ɓe laatinoo, hiɓe yalta e ɗoftaare Alla. Janto wa idh istasqa, nde yarnininoo Muusaa, torii Alla Muusaa, Muusaa torii Alla ɗaɓɓugol yarnaneede ɓeynguure mun nden. Ko ɗum woni yarninagol, ɗaɓɓugol yarnugol ɓeynguure mun nden. Li Muusaa qawmihi, yimɓe makko ɓen, o ari, hari ɓe e nder tiihu on, hiɓe ka désert. Fa qulna, o torii Alla, o wi'i, "Alla, mi torike ma, wallan ɓee ɗoo heɓa ko ɓe yarata, ɓe may ɗonka." Annabi Muusaa kanko kadi o yanngodi e Banii Israa'iila. Wa ko o yanngodi e Firawna. Fa qulna, men wi'ani mo, "Idrib bi asaka al hajara." Ƴettu ndu sawru ndu jogiɗaa ɗon, tappiraa hayre nden, hayre nden, hayre nden o waɗi nde alifu e laamu. En wi'uno naanen, si tawi atfiraama fa, haray ko direct waɗi. Fanfajarat minhu. Direct. Tappi tun ndiyan ɗan, fetere nden feccii. O tappi tun fetere nden kan, ndiyan ɗan udditi, wuɗɗiti e fetere nden, ndiyan ɗan yalti. Ɗun non hakkee kamɓe kadi ko ɓe ayrunoo. Tawi hari gorol bee, maa musidal bee, maa suudu bee, ko kañun e ɓunndu mun, gooto hari yardataa e oya, hay ka ɓe ɗon ɗaa ɗon, hay ɗan ɗon yonataa ɓe. Ɓee naa yimɓe kañun kadi ko welɓe fii. Ɓe wattani yilla qissaaji ko woni e fii Annabi Muusaa kon, hino yoni tagaaɗo ko o wuurida e muuɗun. Muusaa yangike yangi tiiɗuki, o wuuridi e Firawna, o raɗaa, o yehi Yemen toode, o wari goɗɗo, o yehi Yemen, ɗon anndi no o hewtiroynoo Yemen. Rabbi bima anzalta ilayya min khayrin faqirun, Allah, fewndo de miɗo weelaa. Ɗon hiɗen anndi ɗun no feƴƴinirnoo kanko duuɓi, teŋe makko on ko duuɓi 8 haa duuɓi 10 o waɗirnoo teŋe sonnaajo makko on. Ɗun dey kañun kadi naa facile. O immii ɗon, o arti, o ukkoniri e Firawna. Tawi hari o gerda e Firawna haa o lumbira, o lumba kanko caangol ngol, o yayoo ɗon. Ɗon feƴƴa kadi o ara o ukkonira e Banii Israa'iila. Kan kadi ɗon o ɓuttinaama. Fanfajarat minhu ithnata asharata aynan, ɓulli 12 ɓullitii, wuɗɗitii. Ɗon non, ɓunndu, qad alima, anndi, kullu unaasin, fedde bee e yimɓe ɓe wondunooɓe, mashrabahum, yarirde mun on. Kaari en ko ɗoo, kaari en ko ɗoo, kaari en ko ɗoo. Alla wi'i ɓe non, "Kulu, ɲaamee, washrabu, yaron, min rizqillaahi, ko arsike Alla ka, ka Alla iwri. Kono, hiɗon waɗaneede ɗun ɗoo, kono wakkilee onon kay, wala ta'asaw fil ardi, mufsidiina, wota on yahu ka hoore leydi ɗoo hiɗon bonna. So wattanii illa hannde, hannde, problème écologie ko woodi e hoore leydi ndin kon, ko écologe ɓen wowlata kon, ndiyan nan manki, ɗun ɗoo waɗi, ɗun ɗoo waɗi, ɗun wo fof neene mun e baaba mun ko tagaaɗo wonɗo e hoore ndii leydi. Ñaama e huɗo, ñaama haako, ñaama leɗɗe ɗen. Alaa ko tagaaɗo on ko woni ka hoore leydi ɗoo ko ɓe alaa ñaamude. Ɗun waɗi haa lorri kulle ɗe Alla tagi ɗen, ɗen fof fayda hiɗe mayde sabu tagaaɗo on. Ko walaa ta'asaw, wota on gere ñiiɓon e hoore leydi, maa yahon e hoore leydi, hara fil ardi ka leydi mufsidiina ko on bonnuɓe. Yo Alla waɗu en moƴƴinooɓe, wota Alla waɗu en bonnooɓe. Hannde sa wattanii illa ko jamaa on woni waɗde kon e hoore leydi kon fow, ko zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Ka maayo woo, ka jorndi woo, boneeji feeñii, yaltii, laaɓii pos, sabu ko juuɗe yimɓe faggitii. Naa ɗoo kulle woni waɗde ɗun, ko yimɓe woni waɗde ɗun. Haray ka resingol darsu on, en janngii ɗoo fii qissa Annabi Muusaa, haa en hewtii, en yehi haa e toɓɓere wootere nde en fencitaali fii muuɗun. Kadi, toɓɓere ka ɓe wi'unoo ɗon Alla yo, Muusaa yo men gomɗintaa ma haa men yi'a Alla. Ɗun metti Alla haa tawa Alla waray ɓe immintinna. Haray wattangol illa moƴƴa e ɗin ɗon piiji. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعجل لوليك.